ayo Shimmer, kita bermain. Ayo, aku mau main di sini, di swing. Dan aku mau berdiri di sini. Aku mau lihat orang-orang bermain. Wah, cantik banget. Wah, seru. Bzz. Wah, jadi pendek. Halo semuanya, ketemu lagi dengan saya Sinta. Hari ini saya adalah unicorn. Yeay. Jadi seperti yang kalian lihat, aku lagi pakai baju unicorn, pakai rok, dan juga aku pakai bando unicorn ini ya. Jadi aku penggemar unicorn, aku suka banget unicorn. Teman-teman aku juga suka di sekolah. Jadi kalau teman-teman penggemar unicorn suka ya, aku suka banget. Jadi aku sih memang unicorn hari ini, tapi aku bosan, bingung main sama apa. Aku sih banyak mainan tapi bingung main dengan yang apa. Aku mau mainan yang baru, yang imut, dan juga ya ajaib gitu. Nah, aku tahu, aku kan punya tanduk ajaib. Aku mau melakukan sesuatu yang ajaib. Abrakadabra. Wow, ini dia mainannya. Ini perfect banget ini. Tiny Genies. Jadi ini mainannya Shimmer and Shine ya. Tapi ini dia versinya Tiny Genies. Tiny Genie itu artinya sama seperti ini ya. Nih, ini mainannya seperti ini. Ini contohnya ya. Ini kertas ya. Jadi tiny itu artinya kecil, genie itu tuh artinya jin. Nah, jadi ini dia ya, mereka genie-nya. Jadi ini bukan jin ya, tapi ini manusia sebenarnya. Nah, ini namanya Shine, ini namanya Shimmer. Blah. Jadi ini nama playsetnya Rainbow Zarame On The Go Playset. On The Go Playset itu artinya kalian bisa bawa ini kemana-mana. Soalnya ini bisa menjadi tas. Jadi kalian bisa bawa kemana-mana ya. Jadi kalian kalau jalan-jalan, kalau bosan nanti tinggal dikeluarin aja, dibuka deh. Teng teng teng. Jadi kalau gitu kita buka aja ya. Aku juga beli. Jadi ini ada juga ekstra. Ya, jadi ini 3. Ini enggak termasuk ya. Jadi kalau teman-teman mau beli ini, ya nggak apa-apa aja. Tapi ini berhubungan ya. Jadi deh kasihan nanti Shimmer kalau dia sendirian. Jadi teng teng teng, ini dia. Jadi kalian bisa koleksi tuh. Nih ya, ada yang putih duyung, ada yang bermain-main, ada yang bisa ganti warna juga. Nah, jadi seperti itu ya. Jadi ayo kita buka ya. Buka yang mana dulu ya? Yang playsetnya aja dulu ya. Oh iya, sebentar dulu. Jadi ini di belakang kalian bisa koleksi. Aku belinya yang ini. Sebenarnya yang kupu-kupu juga ada sih, tapi aku pilih yang ini soalnya lebih imut. Kalian juga bisa beli yang fairy, atau kalian juga bisa beli yang perahunya tuh besar ya. Jadi kemarin aku waktu mau beli ini, aku nggak ada ini, tapi aku ada lihat ini juga. Jadi aku pilih yang ini aja, bagus ya. Jadi ini ada perosotan. Ini bisa berubah jadi perosotan seperti yang ini. Nah, ada jungkat-jungkit, sisa ya yang bisa naik turun itu di sini. Dan ada juga swing ya. Jadi aku lupa swing itu apa bahasa Indonesianya. Jadi kita buka aja. Oke, ini kita buka. Jadi ini dia. Ini kita keluarin. Ini juga. Tuh, di bawah ya. Tuh. Nah, jadi ini dia bentuk playsetnya. Tuh ya. Jadi seperti yang aku bilang tadi, ini bisa berubah jadi tas. Jadi mainnya seperti ini ya. Tuh, cantik sekali. Jadi ini seperti ini. Kita transformasi. Ini kita keluarkan. Slide ininya kita naikin. Habis itu sisanya diginiin. Jungkit-jungkit. Jadi mana ya? Oh, ini ada tape-nya.
Oh, ada nyangkut ya. Ini ya. Nah, teman-teman, ini lagi ditaruh. Nah, seperti ini. Swing. Jadi ini kita taruh di sini. Tup, seperti itu. Dan ini dia cincinnya. Jadi ini cincinnya seperti ada jam gitu ya. Ini waktu di animasinya kalau ada jam seperti ini biasanya ada ajaib ya. Jadi ini ada seperti ini. Kalian di sini juga ada seperti bolongan ya. Kalian bisa taruh di sini. Tuh, kita taruh tangan. Tada! Ini gak muat. Lalalala. Jadi ini kita bisa taruh. Ini ada tempat supaya kita bisa taruhnya ya. Tuh. Nah, jadi ini dia shimmernya. Hai, dia imut banget loh. Jadi shimmer ini dia kembarannya shine ya, tapi mudah-mudahan kita nanti bisa menemukan dia di salah satu botol ajaib ini. Rambutnya warna pink tua, kemudian jadi yang cerah, pink cerah, cantik. Kemudian ini dia mukanya, dia ada seperti mahkota gitu. Nah, mahkota dengan permata hijau. Bajunya dia seperti ungu, kemudian menjadi hijau. Keren banget ya. Hai, nama aku Shimmer. Jadi kalian juga bisa taruh dia di sini. Tuh. Atau kita bisa taruh dia di sini dan dia bisa slide. Ups. Kita coba dia ya, swing. Kita taruh di sini. Seperti itu ya. Wow, seru banget. Imut. Kemudian ini ada jungkat-jungkitnya. Tuh, ups. Kita bisa taruh dia di sini. Taruh ya teman-teman, ikut taruh. Nah. Jadi kita coba sama ini ya permatanya sebentar. Kebalik. Jadi ini dia playsetnya. Jadi sekarang kita buka surprise-nya ya. Are you excited? Kamu penasaran nggak, Shimmer? Penasaran banget. Mudah-mudahan aku ketemu dengan kembaran aku ya. Yeay. Jadi Shimmer situ dulu ya. Ups, ya dah di dalam sini aja. Ups, berenang dia. Jadi kita buka yang biru dulu. Oke. Ini imut banget ya. Ini seperti botol ajaib gitu. 1, 2, 3. Wow, kita dapat Putri Samira. Wow, cantik banget. Hai, aku adalah Putri. Jadi ini namanya Princess Samira. Dalam bahasa Indonesianya Putri Samira. Wow, keren banget ya. Nah, jadi rambutnya dia seperti warna biru gitu. Agak clear gitu ya. Bajunya warna ungu ya. Ungu terang. Dan ada pink dan dia ada seperti merak gitu. Dia punya peliharaan, tapi aku lupa namanya apa ya. Peliharaannya merak. Wah, senang banget aku. Halo Princess Samira. Ayo kita bermain yuk. Ayo. Woo. Jadi Samira dia bisa jungkat-jungkit dengan Shimmer. Suka banget. Wait, bentar. Seperti itu. Dan Shine, kamu di sini ya. Oke. Oke. Sementara mereka bermain, kita buka yang lainnya ya. Oke. Ini yang warna emas. Botol ajaibnya ya. Ini botol ajaibnya warna emas. Mudah-mudahan kita dapat yang bagus lagi ya. Dan aku juga mau dapat saudaranya Shimmer, yaitu Shine ya. Jadi ini agak susah. Oke, kita buka. 1, 2, 3. Wow, kita dapat lagi yang rambutnya seperti itu. Ini siapa ya?
Kita lihat checklistnya ya teman-teman. Tapi kamu kok cantik banget loh, ya ampun. Oke, kita lihat. Bukan yang itu. Jadi dia itu, kita tadi dapat yang Where are you? Jadi kita dapat Princess Amira ya. Nah ini dia, kita dapat yang ini. Imut banget. Oke, jadi yang kupu-kupu ada di belakang ya, fairy-nya. Kita dapat yang ini, namanya Resa. Nih, Resa. Kemudian ini dia bajunya, keren banget. Itu atasannya seperti petal bunga itu ya, bunga itu. Kemudian di bawahnya itu seperti bunga juga, terbuat dari bunga. Dan sayapnya warna kuning. Aku mau datang ke Shimmer dulu Hello Shimmer. Ada Resa. Hello Resa. Hai. Wow, halo. Ayo kita bermain. Yeay. Jadi ini kita taruh di sini. Jadi gini kita taruh aja di situ. Oke, yang terakhir. Apa ya ini? Mudah-mudahan kita dapat yang bagus lagi ya. Aku pengen dapat yang color change, yang bisa ganti warna. Tasnya sudah dilepas. Bawahnya lagi. 1, 2, 3. Aku nggak ngeliat. Wow, imut dan keren. Wah, aku suka sama ini. Jadi ini, wow, kepalanya bisa gerak. Jadi ini kepalanya kok bisa gerak, yang tadi bisa nggak? Oh ya, yang lain juga bisa, aku baru tahu. Jadi ini rambutnya seperti warna pink, kemudian jadi oranye, di sini jadi kuning, bercampur ya warna rambutnya, suka aku. Jadi ini dia mukanya. Nah, yeay. Jadi mukanya itu permatanya warna ungu, bajunya seperti asap gitu kah? Atau seperti awan, jadi seperti awan gitu ya. Bajunya dari warna biru, hijau, jadi warna biru, jadi hijau deh, cantik. Hai, nama aku. Kita cari namanya siapa ya? Oke, Oh, ini dia. Namanya Mae. Ini dia, Mae. Nih dia, Mae namanya. Nama yang agak aneh. Tapi kamu masih imut kok. Hai, aku namanya Mae. Wow, kamu cantik banget rambutnya. Makasih. Hai Princess Amira. Hai. Kok rambut kamu hampir sama saya aku sih? Memang sama deh kayaknya. Wah, kita rambut kita berdua warna pink, tapi agak beda warnanya ya. Punya kamu warna pink terang-terang, punya aku warnanya agak ya hot pink. Aku mau bermain di sini. 1, 2, 3. Seru banget. Aku mau di sini. Wow, lihat itu ada apa? Ada berlian. Di mana? Wow, aku bisa lihat. Ada berlian? Wow. Ini dia berliannya. Wow, ini ada rahasia apa ya? Genie Jam Go. Wow, jadi ada swing. Jadi ini cantik banget. Jamnya kita lepas. Aku mau di sini. Wow, aku cantik banget di sini. Aku mau di sini aja. Hey, ayo Shimmer, kita bermain. Ayo, aku mau main di sini, di swing. Dan aku mau berdiri di sini. Aku mau lihat orang-orang bermain. Wah, cantik banget. Wah, seru. Wah, jadi pendek. Oke, jadi kita tadi dapat dari 4
3 genie ball ini tadi kita dapat Mae, hai. Kemudian Resa, hai. Dan Putri Samira. Wah, aku suka banget ya ini permainannya. Semoga nanti aku bisa dapat lagi ya. Jadi aku suka banget. Aku suka kalau kita bisa taruh bonekanya di sini. Kemudian kita bisa taruh di sini. Hai, hai. Cantik. Nah, jadi ini keren banget ya. Dan kalian bisa selalu taruh bonekanya lagi ke dalam sini. Jadi dia bisa di dalam sini. Dan kalian bisa keluarin dia juga. Yeay. Oke semuanya, sudah saja ya untuk hari ini bermain dengan Shimmer and Shine Rainbow Zarmai playsetnya. Bilang bye semuanya. Bye.